gestir. Vinsalega slökkvið á farsímum á meðan á myndbandinu stendur. Þeir eru einnig beðin að setja upp 3D-gleraugu sem eru staðsett undir sætunum ykkar. Haha, joke. Góða skemmtun. Það er að staða? Nei. Það er eitthvað sem er ekkert að nenda þessu. Það er bara hver 0-0 model og eitthvað sko. Guð gamli, það er hvort eða fokkið mikið að mata hana sko. Ok, fuck it. We'll be right back.
ekki Hvað er greið að gera? Ég veit ekki, ég skal tjekka þess Mungus, er ekki alltaf með þig það? Jó, skotin! Þú ert alltaf að fokkin lifa inn í all Nei, ekki fara! Sætlittu Þetta er hessi heitt maður Já, þessi er alveg fáránlega heitt Hún líka alveg ótrúlega sænt Já, vau wow. Þú mér talaði klára hana Jú, heldur betur Þetta ekki fyrir að smaka á henni Auðvitað Aha, honey Aula brandar á horn Elvars Lassa, hvað segir Moffi? Já, hann var hér dýrlækni Akkur fórstu ekki með þetta ódýrlækni Góður Aha, honey Jæja, eins og við viti er að koma þeim á eiga og hún hefur alltaf hefnast rosalega vel síðustu ár og krakkarnir hafa fundist það mjög gaman og já, er ekki komið tíma til að gera eitthvað í því það er að grípa til ölfiðar á hérna Já, saman Ég svo að það byggja yfir stígan og draugahúsið Já, bara meira Bara með þetta En jæja, eruð þið með einhverjar hugmyndir einhverjum þema? Hvað með íþróttir? Það er allt og skemmtilegt En hvað hata krakkar? En hvað með klassíska tónlist, þú veist Beethoven og Mozart og Já En kæru kennarar Þjóðsögur Íslenskar þjóðsögur Já Hvað viltu? Góðan daginn Hæ Hérna Við erum að fara að taka upp ársatíðarmyndband og við erum að pæla hvort þú mættum nokkur strákar taka upp í þemaugunni Já, góð hugmynd, við erum bara aðeins að ræða þetta og við látum þeim bara vita á morgun, ok? Heyrðu, takk fyrir Gleymi þessu, þetta væri alltaf gaman fyrir þá Sætlittu Hey, strákar, úr skólanum? Sætlittu Nei, sérðu þessa maður Já, sér rosaleg Þessi er alveg svaka Nú alveg, takk í hana Já, kannski tvis og þrisa, sko Já, svo vill ekki bara prófa Þessi er rosaleg Þessi er svakaleg Ég mun alveg klára hana Auðvitað Aha, honey Elvars Sko, Elvar Þú ert komin langt hérna yfir strikið Já, já, þú meinar Unnskot Aha, honey
Hæ. Hæ, elskan. Er það Bjössi sinn? Já, takk fyrir síðast. Já, ég tók því svo sannarlega raskandi. Haha, já, ég er sko til í round 2. Já, my place eða þitt place? Hjá mér, já, svo cozy sofa. Ok, pantaður hérna neðan. Já, ok þá. Ég kem eftir 10. Hæ. Þið lærja nauðgæður. Er titringur hjá þér? Nei, hendur ekki. Maður skjótaði andlitið. Nei, ég er ekki alveg tilbúinn fyrir það. Býtu, what? Var ég ekki búinn að panta vera fyrir neðan? Jú, alveg rétt. Aha, honey. Hlífar minn, rosalega þetta fallegt útsýni. Já, já, takk fyrir. Hlífar, hoppaði niður. Ha? Hoppaði niður. Nú, akkur að því gera það? Bara, hoppaði bara niður. Nei, ég ætla ekki að gera það. Ertu ekki með punkt, Hlífar? Sætliptu. Einhver, það er ástfaldi í kvöld maður. Á, ég sem ekki neitt peppa það sko. Það er bara 0099 model og ég er ekki alveg að nefna því. Guð, peppa það er gang maður. Gaurar! Ok, ég skal peppa mig í gang. Þið klæðum til að vera í mennta sko, það losnaði þessa litlu krakka. Já, maður þess að lífa sér gang fyrir það sko. Ég lofa hætta að sofa í dönsku, en mig langar miklu frekar að læra frönsku. Hætt drekka Pepsi, drekka Coca-Cola, þar út í úti viss með krökkunum og róla. Byrja mæti í kirkju með öllum núl-núl, því þær eru allar rosa krúsi dúlur. Byrja mæti í vörglas, fá smá six-pack. Hætt að há mig allt þetta leysna. Ég lofa, ég ætla hætt í Minecraft og ég ætla byrja að svara síman og ég ætla þetta að downloada og ég ætla byrja að læra heima. Ég lofa, ég lofa, ég lofa, en ekki í kvöld. Frekar að fá mér Nokia Fasima. Ætla að vera góður við að mátt afa, því þau gefa mér svo mikið nefna sama. Læra prana sokka, jafnvel peysu, þá þarf ég aldrei það pening í vitt leysu. Lofa hætt að taka milljón selfie, en ég er bara svo motherfucking sexy. Ég ætla að hætta að snyggja pening og ég ætla að hætta að búra í nefið. Ég ætla að bera Google Plus og ég ætla að nota sjampó. Ég lofa, ég lofa, ég lofa, en ekki í kvöld. Oh,
Oi, Axel. Ég lofa, ég lofa, en ekki í kvöld.